जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा, ओ हमनवा। E 8 er, Divali Delight finn koumanse. Hello, bann kamarad. Welcome to the second episode of Divali Delight by Mars. Zordi, nou pe prepare deziem gato ki nou kapav servi pou nou fet Divali. Zordi so reset, se bien sinp, li enn burfi mixed fruit by Mars. Nou pe osi servi flavour almond dan nou burfi. Alor nou koumanse. Nou deza met nou penn an sofe. Enn fwa li so, nou azout nou ghi. Nou azout enn kar kap de dile. Osi, nou pe servi pou so flavour, Mars almond flavour. Nou koumanse azout nou lapoud dile. Dan sa eta la, li bien inportan nou melanze enn tigit par tigit e bat li ansam avek dile. Nou pa le ki lumps form dan nou burfi. Nou azout nou disik. Mars wishes you a happy Diwali. Nou pe servi trwa mix de dry fruits. Nou pe servi nou Party Mix by Safari, nou pe servi nou almond e nou pe al servi osi nou pes ki deza an antie. Sase li bien fasil a servi. So nou tear off nou sase e nou pe gagn li, nou pes an antie ki nou koup li dan mem tay ki nou rezin or nou Party Mix egalman avek almond. Alor nou koup sa. Nou deza fini koup nou pes Safari avek cherries Mars. Nou melanz lamwatie so kantite dan nou burfi ki pe kwi. Melanze fri saler la pe donn osi nou fri pou kwi ansam avek burfi. An ka ou se tro for fe la, ou kapav bes li. Nou pa le ki li gagn sa tas nwar dan nou dile kan nou pe kwi. Nou pran li apepre 15 a 20 minit pou kwi. Nou deza prepare nou pla, nou deza met enn tipe diber eleve, san sel, aster nou set nou burfi. Nou burfi finn gagn zoli kouler, enn kouler roz avek so cherries de Mars, e nou set li aster. Avek mo deziem papie gra, Nou ti plati nou burfi, aster nou garnish li avek nou bann dry fruits de Safari. Nou fini garnish nou burfi. Nou met li o frwa pou 30 minit. Nou pe dekoup nou mix fruit burfi avek mars e zesper zot esey sa zot mezon osi. Kanta mwa, mo donn ou enn randevou pou enn trwaziem episod pou Divali Delights, powered by Mars, e nou zwenn tre biento. Mars wishes you a happy Diwali.